Añárar báiyain ziín niki moidani mehénnot goijjé, geroundor mehénnot goijjé, toi iín hondila gorí mehénnot goijjé buli hoilé aññí yián zanaitó sair. Iín hondila gorí buli hoilé, uggúa jomaat asé, kessú báiyain, ziín niki añárar Arkanor dákottí ítara mehénnot goijjé, becá bicí mehénnot goijjé, Allah taala ítarar mehénnotoré kobul gorouk. Ítara añár nojuwan báiyain, añár nojuwan fuain ókkol házar házar inti nigiyé, nizaiyóre training ókkol goráiye, lekin boro afsúsor hotá, añár fuain abbar decót goli nofaré, decótti hári giyói, bagi boni giyói, ítara dorbodor ói giyói. Toi e báiyain de 1994 hoó, aijjattu aró 24 bosór, 25 bosór age uggúa bicí mubarok hámla goijjé. Aññí Abu Ammare din íbaré añár koumor uggúa bicí azim din buli hoóir. Lekin añár báiyain íine becá bicí afsúsor sáñte aññí yián hoitó saidde, tarár uggúa bicí zindigir uggúa hala din, zindigir uggúa becá bicí golti goijjé de hínnala din buli hoó ítara. Ítara hoitó saá de, óde añárattí hoóde, zibá niki añára mar háiyi, yián hoóde otolla buli háiyi de, aijja zodi añárattí hoóde tub kamaner de, teng gaçi táito hoóde añára aijja mair no háitam. Añára ziín niki házar házar añárattí saman asé, iín Borma goborment loi mukabela goríballa kafi no, yián hoiyóre ítara uggúa bicí golot hotá aijja tará yián galottí niyala. Aññí Abu Ammar hoóidde, íba ítaralla mubarok din accíl. Añár fura koumolla mubarok din accíl íba. Ítarattí bolke ki gorón accíl, yiánttí alok óiyoré, ar moto zura hoón accíl, zura háiyoré ódode maron accíl ítare, ek zalimoré ódode maron accíl, ítar loiyóre mukabela gorón accíl, ítarattí ódode zura háiyoré, ettefakor sáñte keéngoríyoré ar moto ítare akbar mariyum de, yiánor fikiror mazé toón accíl. Lekin ítara hoóde añárattí yián boro golot óiye, añára teng edde tub gaçir intizar gorí. Uggúa báiyain kessú inda lagiyói. Ar kessú báiyain oinno oinno decór mazé bout dhoilla gorí toiyari goijjé. Aij 1986 lóti dóro aijja 30, 32 bosór lótiyoré bout dhoilla toiyari goijjé. E báiyain de añár fura Ruáingga koumoré e hotár uore acá diyé de, hoóde añára hoóde saiyó, eddin no eddin aiccúm incáalla, aiyóre hoóde házar házar manúic loiyóre aiccúm, aiyóre ekkuare mariyóre hoóde añára hoóde añárar hókoré loiyúm. Aññí aijja añár koumoré hoitó sair. Ó báiyain, yián ki akole dóre de hotá? Hás gorí aññí hé báiyaindóre yó sual gorí, ze báiyainde niki añáráre iín hoóil, iínor acá dil, iínoré hoóiyoré añáráre buz dito, hítarattú aññí sual gorír, keéngoríyoré yián ói fare de hotá, ze zominor mazé niki, ze Arkanor mazé niki goliyoré uggúa baár zagattí uggúa forindaye fór mari no fare, ze zominor mazé niki Arkanor zominor mazé aulad, baf, ze baf niki e zominor asli bacinda, ze zominor asli fua, íba zodi honókkan doro biyaram foriyóre baáre elaj goittó giyé de óile, elaj gorí gom goríyo, gom ói baade ar mottó zodi aitó saá de óile eçé ar mottó goli no fare. Zodi cúddor baf zodi mori zargói de óile, bafor mora muk saibálla ar mottó goli no fare, ekkuare baáre tái zagói fore. Zodi híndala zodi e Arkani Ruáingga koum zodi eriyar asli bacinda ói baade híndala abbar gorí no fare de óile, aññí añár koumottú sual gorí de. Noiya cókolla, oinno koum, oinno cókolor koum, eçé Ruáingga koum baade oinno cókolor koum goliyoré keéngorí añáráre azadi loi dito de, keéngorí añáráre mariyoré añárar hók loi dito de. Ibá hotá óilde héyali, ibá hoóde hotá héyali. Aijja tará báiyain, aijja tará báiyain de hoóde Abu Ammare hoóde, índala Abu Ammar báiyain de ze 9 Oktoboror mazé hámla goijjé hoóde, ítarar boro golot. Ó báiyain, e hotá no hoiyó, índala hotá, ibá golot hotá tuáñrar. Kiyólla buli hoilé, tuáñrar golot baf, tuáñrar golot polisi, golot planingor zoriya tuáñra aijja tók eçé goli no faro. Aññí yián hoitó sair, tuáñra zibá niki teng edde tub gaçir intizar gorór, zibá niki 30 bosóror mazé zurai no faro, aró 30 bosóror mazé zuraiba de ibár ki garanti asé? Índala ze báiyain de niki tuáñra oinno báiyain ziín niki bizi asé, hé báiyaindóre azur goríyoré 30 bosóror mazé eçé golai no faro, aró 32 bosóror mazé golai fariba de ibár ki garanti asé? Yar fore yó onorattí añáttu córom aiyé, onora hon giya loiyóre hoóde 9 Oktoboror hámla hoóde bout boro golot hámla. Aññí añár koumoré hoitó sair, 9 Oktoboror hámla bicí borkoitta, sobse foila doroza kúille de Arkanor zominor mazé Ruáingga koumor nosib kúille de, índala uggúa mubarok hámla. 9 Oktoboror hámla baade tamam tuáñrar zibá polisi planning edde tuáñrar zibá niki military planning, oinno oinno planning asé, ín bekkún fécel ói giyói, ín bekkún nakam ói giyói, ín ar tuáñrattí hoibálla eçé honó hók nái, bolke tuáñrattí ki hoón accíl de? Ó báiyain, tuáñra héçe goilló, alhamdulillah, Allah subhanahu wa taala tuáñrar átot diyé de, yián Allar beca beci cúkuriya. Añára ziyán saiyí yián, añárar moksód accíl de, añárar moksód tuáñrar yián, tuáñrar moksód añárar yián. Híndala óiye de óile, aijja tuáñra zettór mazé alhamdulillah, ettór ekkán koumor ekkán dinor mazhabor edde zominor hókolla buli loçíyoré tuáñra dorza kúli faijjó, añára tuáñrar fúañti así, tuáñrare ki gorí diya foredde, tuáñra tuáñrare ki modot gorá foredde, tuáñrare hondila goríyore añárattí planning diya foredde, hén hoón accíl de añár báiyain ínottí. Kiyólla? Hé báiyain ín añárar báiyain, ítarar planning añárar planning, híndala hoón accíl, ítarallá añárar honó forók nái. Kiyólla? Ítara yó Ruáingga, añára yó Ruáingga, añárar ziyán niki moksód asé, tarár yían moksód asé de óile, tarattí añárar loi bilkúl honó ektelaf no toón sa. Aijja bicí, beca bicí taajjubi hotá. Abu Ammarore kotol goríballa kessú báiyain de manúicor de guruf ókkol di félar. Bicí bicí córmor hotá. Ó báiyain, añárar Allah subhanahu wa taala zodi Abu Ammarore zodi kotol goríballa de, mariballa de, hálak goríballa de Allar erada nái de óile, wallahil azim, fura duniyar zodi Ruáingga koum miliyóre, oinno oinno koum miliyóre zodi Abu Ammarore furaito só de óile no faribá. Añí bicí taajjubi gorír, keéngoríyore onora índala guruf ókkol eçé bútore di félo. Tuáñra hoói faro, añí niki nam no dóriyoum, nam no dórir, onora guruf ókkol diyó, iín dini guruf añárar átor mazé asé, dóra háiye, mukammal torore ekrar goijjé, beci hár ekkán sóbut loiyóre añárar eçé asé. Toi onorar añí beca bicí córminda, e hotá yíanor mazé añár Ruáingga. Ótolla bóli, añí añár hé báiyaindóre hoitó saidde, ó báiyain, tuáñra bólke yían báfo, Abu Ammar, ARSAr báiyaindóre keéngoríyore takuwiyat diyum de, kiyólla añárar moksód ekkán, añára kufur iín kafer zalim ókkolore furaiyóre zomin yíanor mazé añár Ruáingga koumore amonot de, amonot de, ítarar istikrariyot de, ítarare kúci dibar añárar moksód. Zodi yían moksód ekkán óiye de óile, Abu Ammare gorók, ó báiye gorók, e báiye gorók, yían bekkúnor moksód ekkán. Al Yakin hoóde íba honó ekzonor jomaat no, Abu Ammaror jomaat e háliga no, na to Abu Ammaror fúañti ziín niki manúic asé ítarar jomaat, bólke Abu Ammar, ar Abu Ammaror fúañti ziín niki fura 10 lak bútore asé, 30 lakor dhake dhake bútore asé, iín tamam maincór, tamam Ruáingga koumor jomaat íba. Kiyólla bóli hoilé Abu Ammaror ze hádaf, fura koumor hádaf yían. Ótolla bóli mor báiyain, tuáñrar hádaf yían toón sa, tuáñrattí yíanor mazé tíyaiyóre, taawun goríyore, yían hamore age solai nizon sa. Yá baade, kessú báiyain de ene hoó, Abu Ammaror jomaate hoóde añárare hoóde ham goittó no der. Honódin ói no fare, honódin ói no fare, yían misá hotá. Abu Ammaror jomaator háliga zomin no yían, Abu Ammaror zomin no yían Arkan, bólke fura Ruáingga koumor hók asé yá zomin yíanor mazé, hár eggúa Ruáingga koum yíanor mazé nizor hókolla aibar, aiyóre lorai goríballa hók asé. Híndala onorattí yó hók asé, lekin ekkán sistemor mutabek táa foribó, ekkán sistem táa foribó. Eén no de ki zettunor mazé zeén mone hoó eéngorí góliyoré ekkán sistem soledde, yíanoré tosnos gorí diyoré, dorbodor gorí diyoré, hóraf gorí don yían no, bólke taawunor sáte keéngorí yían ói faribó, híndala goríyoré góli faribá de. Yá baade añí kessú oinno hotá yó ainto sair. Iín ki bóli hoilé, 9 Oktoboror mazé Allah subhanahu wa taala raitta tanacub maribálla Allaye toufik diyé. Maijjí fura koume dekké, tará ekrar goijjé, alhamdulillah, añárattú sóbut asé, deháiyum eddin eddin, iín tarode onora, ziín niki onora héçe, ziín hotá hoó, ítarattú honó sóbut nái, kessú maincé córom aiyé, hoóde tanacub hoóde ettór dhoóñr hoóde yíanoré keéngorí maribó de. Córom no aiyé, ahér onorattí hoóde, onorattí hoité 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 ektelaf, baraye ektelaf, tankid, baraye tankid. Kiyólla tankid gorór yíanor de hoi no faro. Híndala no báiyain, iín añárattú bilkúl sóbut asé, ekkán ekkán vidiyo añárar fúañti asé, alhamdulillah. Thaim aile bekkún niyalaiyum, onora sóke dekíba. Yá baade 9 Oktobar binna Allah subhanahu wa taala Wabekor mazé, Wabekor zibá mukabala asé íba goráiye. Íbar mazé Allah subhanahu wa taala ódore tará militari murdar goijjé, alhamdulillah. Yá baade 11 tarikka 11 or mazé ar motto Noicafuror mazé zibá mukabala óiye, fura Ruáingga koume dui tin fara wala dekké, 35 jomaat, 35 zoinna militari jomaat zibá niki gaçi loi accíl, sirif only ekzon basi giyé de, 37 zeto zon accíl, bekkún murdar óiye, murdar óiyore jahannam rosid óiye. Yá baade ek mac fore Novemboror 12 tarikka Gozibilor zibá niki mukabala óiye, fui fojoror tol di cúru óiye, íba mukabala asor toban accé, helikoptar accé. Hé mukabalar mazé fura tinnán sairgán faraille edikké, zodi añára hoi de óile iín ódode kizib óibo. Kiyólla? Abu Ammar jomaatore añáttu gom no lage tolla, Abu Ammar hók hotá hoilé yíano añáttu misá dóilla laibo. Abu Ammar jomaate zodi hók hoilé añárattú yían misá laibo. Kiyólla añárattú jomaat íbar gom no lage. Añáttu zodi nahók jomaat asé de híba, híba óileyo zodi híba no gore de óile hók jomaate goilleyo añáttu gom no lage. Kiyólla íba añár jomaat no de. Astagfirullah al-azim. Mor báiyain, endilla no. Añárar moksod ekkán. Onora añárar báiyain. Ruáingga koum, ziín niki mozlum koum eçé asé, iín onorar báiyain. Ítarar moksod ziyán asé, yían onorar moksod. Moksod onorattú ziyán asé, yían ítarar moksod. Endilla ówa foribó. Endilla cót cót, alhamdulillah, Allah subhanahu wa taala sairgó mukabalar mazé cót cót militari edde lunting ore jahannam rosid goráiye, alhamdulillah. ARSAr báiyain de, yían fura Ruáingga koume hoi fare. Toi yá baade onora hoó de, hoó de 9 Októboror wajá loiyóre hoóde beca beci manúic mar háiye, beca beci zulum óiye. Aññí añár koumoré sual goittó sair, ekkán sual, añáre juab do. Aijja lóti 1942 lóti ze zulum ókkol óil, yíanor mazé beca beci tarikor mazé zedukkún zulum óil, iínor mazé ki ARSAr báiyain accíl dé, náki oinno oinno tonzimor báiyain accíl dé? Hoó sai, na to, honikka no accíl to. Yá ki zulumoré bon goijjíl dé náki? Yá ki lak lak manúic no more, házar házar manúic no more? Moijjé to. Toi iín hámuc accíl dé duniyar midiya. Duniyar midiya am no accíl dé, social midiya am no accíl, am midiya no accíl, international midiya no accíl. Maincóttu touch mobile no accíl. Boro bodnosibi, zibá niki post boxor hót zaibar zibá niki system accíl, ibá dó beca beci komzur accíl. Ziyánor zoriya niki ekkán hót likíyore di feçái dóile 5-6 mac baade zaiyóre yían zulumor hóbor zaito, zulumor hóbor zaite zaite 5-6 macor mazé iín bekkún nizam óiyore hámuc ói zaito, ar yían duniyar mazé honókkán, honó ekzone no zanito e zulum yían. Híndilla accíl dé. Aijja sirif 9 Októboror mazé, 12 Novemboror mazé ziín óiye, iín sirif midiyar fonkari, midiyaye cóor caraba goríyore uzor diyé bar, onorá yíanoré ettor gorí loódde, yían óibo nahók hotá, onorár nahók hotá, índilla hotá onorátti galottí no neelon sa. Ótolla buli hoóidde, aijja 1942 lóti 2012 fán, e Ruáingaré hondilla hondilla hotá no hoóde asé. Honikkaye Ruáingaré Ruáinga hoó bái faijjé né? Honódin e Borma gormente nizor hóbor namatti, nizor honó honó giyan mazé Ruáinga koumoré toslim goijjé né? E 9 Októbor baade Allar fozol loiyóre e marar zoriya, e mukabela gorór zoriya, tarár galottí Ruáinga en hoiyóre tarár galottí neille. Alhamdulillah, Allah taalar yían boro fozol e ARSAr báiyaindor kurbanir zoriya. Aijja aññí fura koumoré hoitó saidde, ó báiyain, ektilaforé eri di félo, ekkán platform mazé zogói. Ektilaf añárálla faida nái. Onorá kessú báiyainde hoóde, ar zibá niki ARSA asé, ibá hoóde, honó hoóde, tabbe fénla hoóde, hoóde Borma gormentor giya fénla, hoóde kiyólla buli hoilé, hoóde ítara hoóde 8 mac lóti hoóde Arkanor zominor mazé keéngorí tái farer. Allahu Akbar, Allahu musta'an. E Arkanor zominor mazé keéngorí tái farer hoilé, ibá uggúa bout boro hotá, bout boro sowal. Arkanor zominor mazé hoóde zodi ítara tabbe no óito hoóde, gorment loi ek no óito hoóde, tarare hoóde 1 minitor mazé hoóde furai felaito hoóde militari ine. Wallah, summa wallah, ítara añárar fisé odode cót cót accíl. Alhamdulillah, aijja tok Allah subhanahu wa ta'ala ítarar sókor mazé forda di félaiye, aijja tok ítarare dekíto no de, aijja tok ítara añárar tok foóñsi no fare, yían Allah taalar fozol. Allah subhanahu wa ta'ala yíanore hoiyé de, "In tansurullaha yansurkum." Ar zomin yíanor mazé aiyóre tuáñra sógai, in tansurullaha ki hoilé, in tansurullaha, Allar itaat. Allar itaat, e ARSAr báiyainde gorédde ótolla, Allah subhanahu wa ta'ala yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Allar nusrot e ARSAr báiyaindor fúañti, Allaye añárare mustahkam goijjé, Allaye añárare mozbut goijjé. Zomin yíanor mazé zeçé niki ekzon, duizon, 10 zon accíl, eçé cót cót fuain kurbani dibálla toiyar, cót cót fuain nizor kurbani diyóre, nizor hún diyóre, zomin yíanor mazé nizor hók loibálla, ze hókottú ítara mahrum, índilla ín hók ín loi